No, Laura ya, sí, como siempre. Qué bien, ¿eh? ¿Dónde está Lucía? Qué bien, sigue tú, qué bien, vamos, muy bien. Sí, sí. Bien, perfecto, sigue tú. Ya queda poco. ¡Qué frío! Venga, Lucy, ¿eh? Va, Lucy, venga. Va, Lucy, un poco más, venga. Hala, que ya queda poco. Vamos, este. Venga, espero allí, venga, dale, dale.